manis. Buah manggis diastun selem, senyumné manis. Gending-gending ogénan. Rainan sing ngelah kecer né. Tukang idang ngredegang talenan né. Nah, iraga Bali, nak yén pas rainan nyidang kan, rih kéngkén ja ban. Astungkara. Asané ja nyidang, yang penting raga inget kén sesuunan. Astungkara. Kén leluhur, kepercayaan iraga. Astungkara. Gitu. Anaké ngorang, biar kéngkén kuwi nak nyidang dén, ban ngitungang amun berainan, ada jalan ada. Ai, utang malu, oh. Oh. Sedrainan ada nak ngalih rentenir kembang. 10% sakit nasib. Men jani basin tu. Nu ada balang abalutan. Apa balang abalutan, lebihan lablaban sekenang téh. Sing ngerti balang abalutan. Men jani alih, maan besik tamus langsung. Terus, gumi kéweh. Oké, tu mara ngerti déké sing nawang ané balang abalutan. Bah, tawang basang seduk mani. Kita kali magemal tawang, tut magemal tawang. Sing, sing. Raga bersyukur ogén. Yang penting idang ani ngegalung bersyukur, bedik ada bedik, yang penting ikhlas. Nah, tu belum ikhlas itu, kalih tu paling luung ikhlas. Biar gedé gati bantuan sing ikhlas, sing masih luung. Kanggoang, amun cén ja nyidang, Bang. Rezeki, man rezeki amun tu maturan. Pang sing sistem memaksa, nah, kéweh sistem memaksa, kéweh.